Шупашкар районӗнче пӗлтӗр 16 инвестици проекчӗ хута кайнӑ. Сӗт сӑвасси виҫӗм ҫулхинчен 9% яхӑн ӳснӗ. Ку енпе Шупашкар районӗ республикӑра пӗрремӗш вырӑнта. Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа пӗлсе усӑ кураҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ турӗҫ паян Шупашкар районӗн 2018 ҫулхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май. Шупашкар районӗнче производствӑра ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑк сахал мар пурӑнать. Инвестицие илӗртме майсем ҫителӗклӗ. Пӗлтӗр вӗсене пурнӑҫланӑ май 90 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пултарнӑ. Кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнес та тупӑшлӑ аталанать. Вӗсем тӑрӑшнипе 145 ҫын ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫак юлашки ик ҫул, виҫ ҫул хушшинче питӗ нумай малалла ӗҫ тума пултартӑмӑр тӗрлӗ енпе. Ҫак программӑсене участвума май килнипе, кунта республика ертӳҫисем пулӑшнинчен килет ӗнтӗ вӑл ҫак программӑна кӗнипе. Вот Чебоксарский агломераци программине кӗтӗмӗр эпир ҫак безопасный качественной дороги. Унта кӗмен пулсан ун чул укҫа пирӗн пата килмест паллах. Налуксем пухассипе районта тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Кӑтарту виҫӗм ҫулхинчен 8% лайӑхрах. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна пурнӑҫлассипе вара Шупашкар районӗ республикӑра тӑваттӑмӗш вырӑнта. Пӗлтӗр 15 проект пурнӑҫа кӗнӗ. Вӗсемпе халӗ 13 000 ҫын усӑ курма пултарать. Ял тӑрӑхӗсем кӑҫал та ку енпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. 24 тӗллеве пурнӑҫлама 41 миллион тенкӗ укҫа тӑкакламалла. Ырлӑхпа 9 000 ҫын усӑ курӗ. Ҫурт-йӗр фондне те тимлӗх уйӑрма манмаҫҫӗ кунта. Пӗлтӗр нумай хваттерлӗ 39 ҫурта тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ҫапла майпа виҫӗ пине яхӑн ҫын пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. Кӑҫал пурӑнмалли тепӗр тӑхӑр ҫурта юсамалла. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 29 ҫемье усӑ курнӑ. Хӑтлӑ хула проектпа килӗшӳллӗн районта ултӑ урама хӑтлӑлатнӑ. Ача-пӑча валли виҫӗ лапам тунӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ Шупашкар районӗнче ӳссех пырать. Вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. 762 ҫемье ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Кӑҫал тепӗр 210 ҫемьене ҫӗр памалла. Пӗтӗмӗшле илсен социаллӑ пулӑшӑва пӗлтӗр 15 200 ҫын тивӗҫнӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 184 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫул-йӗре юсас енӗпе те кӑҫал ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ районта. Унсӑр пуҫне фельдшерпа акушер пункчӗсем тума, культура ҫурчӗсене юсама, урамсене хӑтлӑх кӗртме те шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.